Raris sida Hyang Indra. Ida dané sané mustikayang titiang, né mangkin lanturang titiang daging pamargin carita tirta amerta puniki, di sasampun raris rumasa kepus, rumasa méweh. Para détiané duaning wénten ring ulun Hyang Naga Basuki, né mangkin Ida Sang Hyang Indra critayang titiang. Ngradana gulem pramangkin. Riantuk rumasa kaparhyangan kayun Idané ngaksi sakancaning para détiané kadi amunika. Sada digelis raris Ida nunggilang pikayun, nglarang pangrana sikah jaga punika ngardi gulem. Gulem rauh metu sabeng. Yah duaning wantah Ida pinaka déwaning sabeké, jeg pramangkin gulemé punika mapunduh, magulung-gulungan, sakeja pramangkin nedunang sabeh. Mada manggeni pramangkin. Kawatek kalintang ja bales ujané punika, mawastu raris geniné sané munang alas gunungé, dados ja tekané mangkin sampun rekira sayan padem. Nganyudang mulut né basmi. Blabare taler mageng pisan wénten ring gunungé punika. Nganyutin sakancaning muluk-muluk beboroné sané padem. Maka samipun ring segarané matambun. Yén sané punika kajujur kanyudin, muluké punika wantah sida mapupul ring segarané sané wénten ring ngibeking gunung. Jagat Dayu kadi mula. Ya, pramangkin ical kebus barané punika malih matemahang tis dayuh sakadi sané sampun-sampun. Ical sunan detya sami. Nah, mangkin critayang sakancaning pakéweh kalawan kaleson para detyané punika, duaning sampun dayuh jagaté. Né mangkin dados ical mawali dadi seger. Malih lantung Manut ring sajeroning daging kawi carita, lanturang titiang malih. Ditya magiat makarya. Makadinnyané nyritayang para ditya yaksa patiné punika ngedeng Hyang Naga Basuki, sayan-sayan magebrasan, sayan-sayan malih punika magiat ipun. Segara suwé kang udang. Mangkin critayang titiang raris, di sasampuné suwi kasuwén, inggihan kadi segarané punika kaubeg kinceren antuk Gunung Mandarané. Bukat gati. Iya. Déwa Ratu Agung. Majanten, majanten pisan. Toyan segarané punika puek, buket tan sida antuk maosang. Déwa Ditya sampun kenyel. Menawi disangkaning suwi sampun makarya, caritayang raris, sakancaning para déwané rauh ring sakancaning para dityané makasami, menawi sampun kaleson, kenyel, kenyel. Hyang Wisnu raris Riantuk aksi olih Ida Sang Hyang Wisnu, asapunika sayan ngenduhang minakadi pakaryané. Raris Ida ngenampekin saha nyabuhang pawecana. Né ciri suba ngenah. Kadulurin antuk Ida makenyung manis, ih, niki para déwa ajak makejang. Kéto masih nyén déwa para ditya yaksané, né suba ada ciri, né suba ada cihna, nglawakin. Suud jani Kéwala madasar ban ciri cihna tenenan, suba sayan-sayan Yan ada ngenah, né jani, né jani andegang malu andegang déwa. I Déwa ngudek segara. Anegang pakaryan I Déwané ngedeng Hyang Naga Basuki, ngincerang Gunung Mandara totonan, suba ngenteg ané jani nongos malu ajak makejang, sapunika sabuh wacanané dané. Déwa Détya ngiring titah. Menawi teka pateh mirip ring kedinian, ring kemanusan, yén sampun kandegen antuk makarya sami pada liak, pateh ring pakaryané rika para déwa lan détya. Disampun wénten daging pawecanan Ida ngandegang, jeg makasami sampun punika jeg ngandegang. Gunung Kawi wilang malih. Manut ring sajeroning daging kawi carita, uningayang titiang malih punika indik gunungé punika. Ring jagat Sangkaduwipa. Yata Gunung Mandarané punika wantah wénten ring jagat pada kabaos ring jagat Sangkaduwipa mungguing genahnyané. Hyang Wisnu raris mawus. Yata kabaosné mangkin makadi linggih Ida Sang Hyang Hari, malih Ida nyabuhang pawecana. Ih, Détya lan déwa Uduh nanak I Déwa sakancaning para déwané. Arauh ring I Déwa sakancaning para détya. Diaksa ajak makejang. Jalan, jani, Disubané nyén I Déwa makarya sué pesan, né jani suba ada ciri lan jani bareng-bareng. Antosang pamedal tirta. Mararian, I Déwa mararian, sambil lantas nyantos Ngantosan mirib ni suba ada ciri medal lakar padrebén Idané ané marupa tirta amertané totonan, sapunika Ida Sang Hyang Wisnu.